Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. الحديث الثامن، hadis yang kedelapan. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda sidin, الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Ujar Nabi kita, الصلوات الخمس، bermula sembahyang lima waktu. Antara subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isya, isya dan ke subuh lagi. والجمعة إلى الجمعة، dan Jumat kepada Jumat nang akan datang. ورمضان إلى رمضان، dan bulan Ramadan kepada bulan Ramadan yang akan datang lagi. Nah, itu مكفرات، menghapus, menghapus لما، bagi sesuatu, maksudnya dosa, بينهن، yang terjadi antara itu barataan. Antara itu nang disambat tadi. Subuh ke zuhur, kita habis subuh manggawi dosa, lalu zuhur kita sembahyang dengan sempurna, maka zuhur itu menghapuskan dosa yang terjadi antara subuh ke zuhur. Kaina imbah zuhur kita tagawi dosa pulang sampai asar, asar kita sembahyang dengan sesuai nang disyariatkan, maka dosa-dosa kita dihapus oleh Allah dengan sembahyang asar tadi. Kaina habis asar tagawi dosa pulang sampai ke maghrib. Begitu maghrib dikerjakan, Allah hapus lagi dosa-dosa itu. Nah, itu berputar terus tuh. Jadi sebenarnya umat Rasulullah ini umat nang marhumah, nang disayang Allah. Banyak perkara-perkara nang sebab perkara itu Allah menghapus dosa-dosa nang kita kerjakan. والجمعة إلى الجمعة، Jumat kepada Jumat. Itu pun menghapus daripada dosa-dosa nang kita kerjakan selama seminggu itu pulang. ورمضان إلى رمضان، Ramadan ke Ramadan akan datang, itu selama setahun pulang dosa kita yang setahunan tuh dikumpulakan. Mulai Ramadan tahun ini nah. Kaina tahun dudi kena begitu Ramadan tahapus pulang dosa-dosa itu. Tapi syaratnya ada. Syaratnya ada, dosa-dosa itu dihapus. إذا اجتنبت الكبائر، apabila dijauhi dosa besar. Apabila dijauhi dosa besar. Dosa besar itu nang paling besar dari dosa besar adalah syirik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian uququl walidain, durhaka kepada kedua orang tua. Itu dosa nang paling besar. Nah, nitu kita jauhi. Kita jangan sampai syirik kepada Allah, jangan sampai kita durhaka kepada kuitan. Nah, seandainya kita ini kada baistighfar sekalipun, tapi nang sembahyang lima waktu kita jaga, maka dosa harian kita akan dihapus oleh Allah dengan menjaga sembahyang itu. Dosa nang dikumpulakan selama seminggu pulang misalnya, itu akan terhapus dengan kita melaksanakan sholat Jumat. Nah, dosa nang setahunan pang pulang kalau dikumpulakan, itu akan terhapus dengan kita melaksanakan puasa Ramadan. Qauluhu as-salawatul khamsu, yakni ma yaqa'u baina kulli salatin wa salatin minal maktubat, sesuatu yang terjadi antara tiap satu sembahyang dan sembahyang yang lain, minal maktubat, daripada yang diwajibkan, yaghfiruhullahu ta'ala, maampuni akan itu sesuatu oleh Allah. Idzis salatu, karena sembahyang, kaffaratun, menghapus, lima qablaha, bagi sesuatu, qablaha, yang terjadi sebelumnya. Wa fi hadza, dan pada ini hadis, tanwihun, memberitahu, bisya'ni salati, dengan perkara sembahyang, bahwa kedudukan sembahyang itu sungguh mulia, sungguh agung di sisi Allah. Wa tanbihun, dan menjagakan, ala azimi manzilatiha, atas keagungan kedudukan sembahyang dalam agama kita. Sehingga sembahyang itu bisa menghapus dosa-dosa yang terjadi antara satu sembahyang ke sembahyang yang akan datang. Wal jum'atu ilal jum'ati, itu al mudhafu mahdzuf, yang diidhafahkan tu mahdzuf, dibuang. Ai maksudnya wal jum'atu tu maksudnya salatul jum'ati. Bermula sembahyang Jumat, bermula sembahyang Jumat, muntahiyatun, yang sampai, ilal jumu'ati, kepada Jumat nang akan datang, itu pun menghapus dosa nang terjadi antara keduanya. Bal, bahkan, waqa'a fi ba'dil ahadits, waqa'a, jatuh, artinya ada, fi ba'dil ahadits, pada sebagian hadis, itu apa? Wa ziyadatu salasati ayyamin, tambahan 3 hari. Tambahan 3 hari. Jadi kalau kita ni Jumat, ke Jumat tambah lagi 3 hari, itu dia dosa nang tambahan 3 hari. Jadi bukan hanya 7 hari, bukan hanya 8 hari, tapi tambah 3 hari berarti 10 hari. Hah? 11 hari lah, 11 hari lah. Jumat ke Jumat kan 8 hari itu. Tambah 3 hari, berarti 11 hari itu. Wa hadhihi ziyadatu, bermula ini tambahan nang 3 hari, min babi, termasuk bab, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Siapa mendatangkan dengan kebaikan, maka baginya 10 gandaannya, 10 sasamaannya, maksudnya lipatannya, gandaannya. Qauluhu Ramadhanu ila Ramadhana, ai maksudnya saumu syahri Ramadhana, puasa bulan Ramadan, yukaffiru dzunuba, menghapus akan dosa-dosa, allati waqa'at, yang terjadi, khilalal ami kullih, di sela-sela tahun seluruhnya. Nang sepanjang tahun tuh, antara Ramadan ke Ramadan yang akan datang, dosa-dosa kita dihapus oleh Allah. Kan? Jadi umat Rasulullah ni kalau sampai kada masuk surga, itu ujar Rhoma Irama terlalu. Mun sampai kada masuk surga, ai nang apa? Penghapus dosa harian ada, penghapus dosa mingguan ada, penghapus dosa tahunan ada. Wala syakka, dan tidak ada keraguan, annal murada, bahwa yang dikehendaki, bisaumi, dengan puasa, al mukaffiri, yang menghapus dosa, huwa saumu, yaitu puasa, alladzi istajma'a, yang mencakup, syurutal qabuli, akan syarat-syarat diterima. Jadi puasa Ramadan yang bisa menghapus dosa itu puasa nang menghimpun, nang mencakup syarat diterima. Artinya apa? Banyak perkara-perkara nang membuat puasa itu kada diterima. Karena banyak di antara kita puasa itu hanya sekedar menahan makan, minum, berhubungan laki bini. Itu haja puasanya. Manahan makan minum, bahubungan laki bini. Puasa aja sudah kita nitu. Sementara mata kada ditahan dari melihat nang haram. Talinga kada ditahan, kada puasa dari mendangar nang haram. Muntung kada berpuasa dari mengucapkan nang haram. Ini bukan puasa seperti itu nang bisa menghapus dosa. Bila puasa itu mencakup syarat diterima, fastahaqqa, maka berhaklah, sahibuhu, ulih yang manggawinya puasa, al-maghfirata, akan keampunan. Idz, karena, kam min shaimin, berapa banyak dari urang nang puasa, laisa lahu min siyamihi, tidak ada baginya dari puasanya, illal ju'u wal 'atasyu, kecuali lapar dan haus. Dan ini kalimatnya kam, berapa banyak. Kada sedikit artinya. Bahkan mungkin rata-rata sebagian besar kita, puasa kita ini tadi hanya sekadar balapar bahaus, balapar bahaus. Cuma nang sebagai peninggi derajat, penghapus dosa, mungkin banyak kada kita dapatkan itu. Karena selama puasa mata kita masih katuju balilihat nang haram. Selama puasa muntung kita masih katuju baucap nang haram. Nah, jadi sembahyang lima waktu, Jumat kepada Jumat, Ramadan kepada Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, menghapus lima bagi dosa, bainahunna, antara itu barataan. Al-muradu, dikehendaki, takfiru saghairiz dzunub, menghapus yang kecil dari dosa-dosa. Tapi dosa kecil jangan dianggap remeh jua. Bah, bila dosa halus ha. Kada tu. Dosa kecil itu bisa jadi ganal kalau dianggap remeh. Dosa kecil bisa dianggap, bisa jadi ganal apabila terus-menerus, terus-menerus digawi. Jadi dosa halus tuh bila terus digawi kita kada tubat, menumpuk, akhirnya jadi besar. Atau dosa kecil tapi dianggap remeh. Bila dosa halus ha, kada papa jua ha. Nah, nang kecil gara-gara ucapan seperti itu jadi ganal. Jadi dosa kecil seperti memandang bukan mahram itu dosa kecil. Nah, tapi kalau kita kerjakan yang tiga macam tadi, itu dihapus oleh Allah. Asal jangan dianggap remeh. Ammal kabairu, adapun dosa besar, fala yukaffiruha, maka tidak bisa menghapus akan dosa besar, saumun, puasa, wala salatun, kada kawa jua sembahyang. Innama tukaffiruha, hanya saja menghapus akan dosa besar, at-taubatun nasuhu, taubat nasuha, awil hajjul mabruru, atau haji mabrur. Karena haji mabrur itu laisa lahu jaza illal jannah. Tidak ada balasan bagi haji mabrur kecuali surga. Artinya orang yang berada pada surga itu dosa-dosanya dihapus oleh Allah. Qauluhu idza jtunibatil kabairu, apabila dijauhi dosa besar. Syartun, ini syarat, idza tu kalimat syarat, syartiyah. Idza, apabila, jangan. Dalam ilmu nahu, idza itu syarat. Jawabnya mana? Nah, kalimat idza jtunibatil kabair itu syartun. Wa jazaun, dan jawabnya pang, dalla alaihi ma qablah, telah menunjukkan atas jawabnya itu ma qablah, oleh sesuatu sebelumnya. Qala, artinya napa? Contoh bahasa kita aja sekira paham nih masalah nang ini. Mati kadang-kadang kita liong baca nih masalah isim alat nih orang lain masalah, lain anunya sebenarnya. Contoh kaya kita, ujar kita nih lawan orang, ikam kena ku beri makani bila ikam datang lawan aku. Nah, bila ikam datang lawan aku itu syarat ngarannya, syarat. Mana aja jawabnya? Jawabnya sudah bedahulu tadi. Ikam kena ku beri makani bila ikam datang ke rumahku. Nah, jadi jawab syaratnya sudah bedahulu. Sudah bedahulu ditunjukkan oleh kalimat nang sebelumnya. Aturannya bila nang bila tu kan bedudi jawabnya. Bila ikam ke rumahku, kaina ikam ku beri makani. Nah, kaina ikam ku beri makani tu jawab daripada bila ikam ke rumahku. Kadang-kadang jawaban itu didahuluakan, disuaraakan. Bila kaina ikam ku beri makani lah, bila hakun datang ke rumahku, bila hakun beilang ke rumahku. Nah, bisa dibaca kaya itu. Qala Nawawi makna kaya ini nah. Artinya Ramadan, sembahyang lima waktu, ke sembahyang lima waktu, Jumat kepada Jumat, Ramadan kepada Ramadan, itu menghapus dosa. Apabila dijauhi dosa besar, apabila dijauhi dosa besar, maka jawabnya nah, maka sembahyang lima waktu, Jumat kepada Jumat, Ramadan ke Ramadan, bisa menghapus dosa-dosa. Qala Nawawi makna anna dzunuba kullaha, bahwasanya dosa seluruhnya, tughfaru, bisa diampuni. Bisa diampuni dengan menggawi nang tiga macam tadi. Illal kabaira, kecuali dosa besar. Thumma kullun minal madhkurat, kemudian tiap-tiap daripada yang disebutkan di atas tadi, salihun lit takfir, patut untuk menghapus dosa. Nah, lalu seandainya urang nang manggawi ni kada sing dusaan pang, fa illam yakun lahu saghairu, maka jika tidak ada bagi orang itu dosa kecil, kutiba lahu hasanatun, dicatat bagi dia hasanatun, kebaikan-kebaikan. Wa rufi'a, dan ditinggikan, diangkat, lahu, bagi itu orang, darajatun, derajatnya. Kemudian al-haditsut tasi', hadis yang kesembilan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Apa bacaannya? Sunat yang ke 78. Oh. Di antara sunat sembahyang yang disebutkan ulama di kitab ini sampai 500 sunat sembahyang, itu yang ke-78 dari 500 sunnah yang tersebut dalam ini kitab, as-sukutu baina amin was surah, berdiam antara kalimat amin dan surah. Artinya, amin, baranai dahulu, jangan amin, bismillahirrahmanirrahim. Baranai. Yang ke-79, baranainya sekadar apa? Ayyakuna biqadri subhanallah, bahwa adalah baranai itu dengan sekadar membaca subhanallah. Itu minimal, paling kurang. Kalau kita handak maamalakan sunnah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baranai, sekadar membaca subhanallah, hanyar bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Nah, itu. Nang terbaik lagi, nang terbaik sunnah ke-80, ayyuthilal imamu sukuta, bahwa memanjangkan si imam as-sukuta akan badiam, baina amin, antara amin, was surati dan surah, fis salatil jahriyati, pada sembahyang yang banyaring. Pada sembahyang yang banyaring. Bagi kalau kita sembahyang banyaring, lawasi badiamnya tu, misalnya maghrib, isya, subuh, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baranai. Lawasi. Sekadar apa? Yang ke-81, badiamnya itu, ayyakuna biqadril fatihati, bahwa adalah diamnya itu sekadar membaca Fatihah. Sekadar membaca Fatihah. Tapi bukan baca Fatihah, arti kita, napa hikmahnya nah? Kita tu anu, memberi kesempatan sekira si makmum di belakang ni tuntungnya baca Fatihahnya. Lalu ketika kita membaca ayat, inya dapat pulang pahala mandangari bacaan kita. Nah, itu maksudnya. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibacakan Quran, fastami'u, dangari, wa ansitu, badiam, la'allakum turhamun, pasti kalian dirahmati. Jadi bila sembahyang maghrib, isya, subuh, nang baiknya tu apalagi kita handak surah nang handap haja dibacaakan, sakira memberi kesempatan lawan makmum nih, biar dangarinya dulu membaca Fatihah. Membaca Fatihah, tuntungannya baca Fatihah, lalu kita membaca surah. Itu nang terbaik. Tapi nang minimal tadi sekadar subhanallah. Nah, lalu yang ke-82, ayyashtaghilal imamu fis sukut bidzikrin, bahwa bekerja si imam pada waktu diamnya tadi bidzikrin, dengan zikir. Jangan diam wara. Jangan diam wara. Sakalinya mangaruh. Inya mau aja, inya kamahiran guring, hatan berdiri itu guring. Apalagi duduk. Jadi sakira jangan itu sibukakan dengan zikir. Wal isytighalu bil qiraati aula, bekerja dengan membaca Quran aula lebih baik. Nah, nang terbaik, nah apa nang paling, zikir nang paling baik adalah baca Al-Quran. Baca surah. Nah. Lalu sunnah yang ke-83, an takunal qiraatu sirra, bahwa adalah bacaan dan zikir tu gamat. Yang ke-84, mura'atu tartibil mushaf fi ma yaqra'u minal Qur'an fi hadza sukut, memelihara urutan Quran pada bacaannya itu tadi. Nah, maksudnya kayak ini. Kita niat misalnya handak membaca ara'aita, ara'aita jadi imam nih. Misalnya Isya nih handak baca jadi imam. Jadi napa? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Diam dulu kita. Diam dulu memberi kesempatan si makmum di belakang ini baca Fatihah. Nah, kita nih pang waktu diam ini napa? Sakira jangan mengantuk. Sakira jangan sia-sia diam kita, baca zikir. Paling baik baca zikir tu baca Quran, baca surah. Surah nang apa? Nang terbaik, dan itu sunnah yang ke-84, kita menjaga urutannya. Kalau kita handak membaca ara'aita nang benyaring, nang begamat itu baik dibaca alam tara. Atau liila kah? Pokoknya jangan diambil nang di, kalau kita maambil qul huwallah, kaina kita maluncat ka anu pulang kalau kita membaca ara'aita. Jadi urutan mushaf tu maksudnya nang sebelumnya. Jadi misalnya kita nang baca ara'aita alladzi yukadzibu biddin, nang bagamat tu barang ai kita baca misalnya alam tara kah atau liila fi Quraisyin kah. Itu nang gamat. Misalnya kita, misalnya handak membaca qul huwallah. Misalnya, waktu bagamat itu baca tabbat yada kah. Jangan membaca jadi imam tu jangan kada sesuai urutan sunnah, urutan Quran tu jangan. Ini ayat pertama, ayat pertama misalnya, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," sakali rakaat kedua, "Wadduha." Katahuan urang kada bisa menjaga urutan mushaf Al-Quran. Kemudian lagi yang ke-85, kaunuhu aqibah. Keadaan nang dibaca daripada surah itu akibah, mangiringi nang dibaca begamat. Artinya begitu kita tuntung membaca Liilafi Quraisyin, nah sambung benyaring. Ara'aital ladzi, bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Nah, itu bairingan. Kemudian lagi yang ke-86, qiraatu syai'in minal Qur'an ba'dal Fatihah. Qiraatu syai'in minal Qur'an ba'dal Fatihah. Membaca sedikit daripada Al-Quran sesudah Fatihah. Membaca sedikit daripada Al-Quran sudah Fatihah ini nang benyaring. Tadi kan kisah membaca surah begamat. Itu kisah nang begamat. Nah, kemudian yang ke-86, baca surah daripada Al-Quran, walaupun sedikit, imbah Fatihah nang itu, nang benyaring. Nang benyaring. Yang ke-87, ayyakuna ghairal Fatihah, bahwa adalah itu sesuatu surah ghairal Fatihah, bukan Al-Fatihah. Bukan Al-Fatihah. Ini membaca Fatihah, Fatihah pulang. Jangan. Yang ke-88, ay yaqra'a salasa ayatin fa aksara, bahwa dia membaca surah itu tiga ayat atau lebih. Jadi samantang artinya asal membaca surah ha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Nah, tiga ayat atau lebih. Bila handak jua tiga ayat atau lebih. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allahu Akbar. Ayu haja jua. Tapi amun Yasin tu tagantar nang di belakang. Nih, handak muparakah sudah berniat urang. Yang ke-89. Nah, jadi masalah nang membaca tiga ayat atau lebih tadi tuh, itu mana afdalnya, surah nang sempurna lawan artinya ayat-ayat cabutan. Kalau surah nang sempurna, misalnya kaya kita membaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Kan sasurahan dah. Allahu Akbar. Kaina rakaat kedua, "Inna a'tainakal kautsar," tu surah nang sempurna. Lawan kita membaca di pertengahan Quran, di pertengahan Quran kita cabut-cabut, kita cabut. Artinya karena kita banyak hafalan Quran misalnya, lalu handak membaca itu, mana afdalnya? Nang sesuai artinya ajaran. Mana afdalnya? Nang surah ni sabigian walaupun handap, lawan ni kita cabut di pertengahan, tapanjang tapi kada sasurahan. Nah, menurut para ulama dalam kitab Hasyiah Al-Bajuri, "Wassuratul kamilatu afdalu min ba'di surah in kana la yazidu alaiha, wa illa fahuwa afdalu alal mu'tamad indar Ramli khilafan libni Hajar." Bermula surah nang sempurna itu lebih afdal daripada sebahagian surah. Bermula surah nang sempurna itu lebih afdal daripada sebahagian surah. In kana la yazidu alaiha wa illa fahuwa afdalu alal mu'tamad indar Ramli. Nah, jika sebahagian surah itu kada melebihi atas surah nang sempurna. Jadi amun cagaran kita membaca sebahagian ayat tapi sedikit, sedikit, lebih baik surah nang sempurna, afdal nitu. Kita misalnya membaca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Di situ Allahu Akbar. Baik baca inna a'tainakal kautsar nang tiga ayat nang itu afdal nitu. Bila handak jua surah-surah anu ayat-ayat cabutan tu dipanjangi sama sekali. Tapi boleh lihat jua mun cagaran manggatar di belakang. Jadi afdal surah nang sempurna daripada sebahagian ayat nang cabutan-cabutan di pertengahan itu. Kecuali ha dilebihi bacaannya, ditambahi misalnya kalau inna a'tainakal kautsar itu tiga ayat, nah kita handak mencabut surah Yasin 10 ayat kah dibaca. Jangan, sama pada tiga ayat jua, afdal nang surah nang sempurna itu tadi. Kemudian lagi, an takuna qiraatul Qur'an ba'dal Fatihati fi subhi wal ulayaini min sairis salawat illal ma'mum idza sami'a qiraata imamih. Yang ke-89, an takuna qiraatul Qur'an, bahwa adalah membaca Quran sesudah Fatihah, fis subhi, pada sembahyang subuh. Wal ulayain, dan dua rakaat pertama, min sairis salawat, dari seluruh sembahyang. Zuhur, dua rakaat pertama baca jua surah imbah Fatihah. Dua rakaatnya aja nang pertama tuh. Asar, dua rakaat pertama baca surah imbah Fatihah. Kemudian lagi magrib, dua rakaat pertama jua. Kemudian lagi isya, dua rakaat pertama jua. Kalau subuh, kedua rakaatnya dibaca surah imbah Fatihah. Illal ma'mumu, kecuali makmum, idza sami'a qira'ata imamih, apabila dia mendengar bacaan imam. Kaya sembahyang subuh, makmum kada usah membaca surah imbah nang amin. Makmum baca Fatihah haja, imbah sudah baca Fatihah, kada usah lagi membaca surah nang lain. Dangari bacaan imam haja. Tu pada sembahyang nang benyaring, amun sembahyang zuhur, asar, itu imamnya, makmumnya tu membaca surah imbah Fatihah pada dua rakaat pertama. Yang ke-90, ay yastami'al ma'mumu liqiraati imamih, bahwa mandangari ulih makmum bagi bacaan imam. Di Quran, wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ini perintah Al-Quran. Bila dibacakan Quran, dangari dan diam. La'allakum turhamun, pasti kalian dapat rahmat. Jadi bila imam tu membaca, dangari. Itu sunnah yang ke-90. Yang ke-91, ay yaqdhiyal masbuqus surata fima ya'ti ba'da salami imamih idza lam yudrikha fima lahiqahu ma'ahu. Ay yaqdhiyal masbuq, bahwa mengqadha ulih si masbuk akan surah pada sesuatu yang akan datang sesudah salam imamnya. Nah, ini kita misalnya masbuk datang ka masjid, datang ke masjid rakaat ketiga sembahyang Isya. Umpat ai, Allahu Akbar. Nang ngaran imam ni baca Fatihah haja kan, kita seukur jua saut baca Fatihah. Jadi umpati ai, ni baca Fatihah haja ni. Baca Fatihah haja. Maka ni bagi kita si masbuk, ini dua rakaat pertama. Tapi karena kita umpat imam, kita masbuk, kita kada sampat membaca surah dua rakaat pertama itu. Dua rakaat pertama tu kita kada sampat baca surah. Cukup baca Fatihah, imam ruku, ruku jua kita. Nah, kaina begitu salam si imam, kita bediri manambahi rakaat nang kita ketinggalan tuh. Itu disunatkan membaca surah imbah Fatihah. Nitu sebagai mengqadha daripada rakaat nang kita ketinggalan dari imam kita tadi. Zuhur kah kaya itu jua? Zuhur kah asar kah? Nah, nya kan dua rakaat pertama itu sunat imbah Fatihah membaca surah. Tuh kalau dulu. Nah, sekarang kita masbuk. Lalu kita datang ke masjid, ke langgar, dua rakaat pertama tuh kita kada sampat membaca surah karena kita masbuk. Imam capat pulang bacaannya. Wajar haja imamnya sudah rakaat ketiga, keempat. Nah, jadi kita nih imbah sudah salam disunatkan membaca Fatihah, disunatkan imbah membaca Fatihah membaca surah, mengqadha tadi, mengqadha nang dua rakaat pertama itu tadi. Yang ke-92, nah di sini as-suratul kamilatu afdalu minal ba'dhi. Surah nang sempurna lebih afdal daripada sebahagian surah. Sudah dijelasakan tadi. Nah, kecuali dalam kitab Hasyiah Jamal disebutkan ada sebahagian surah itu lebih afdal daripada satu surah nang sempurna. Itu idza arada sholata bi jami'il Qur'an fiha. Apabila menghendaki seseorang sembahyang dengan seluruh Al-Quran pada sembahyangnya. Misalnya urang ni inya handak mahatamakan Quran dalam sembahyang. Jadi misalnya dalam sembahyang subuh tu inya balirit, balirit inya membaca Quran mulai Al-Baqarah. Jadi tunggal lambaran inya, kaina subuh isuk kaina salambar, subuh isuk salambar, subuh isuk salambar. Nah, bila urang nang kaya ini lebih afdal daripada sasurahan. Lebih afdal nitu kalau kita nih handak mahatamakan Quran dalam sembahyang, apalagi nang dalam tarawih kita kan, ini kisahnya nang napa, nang sembahyang fardu nih jua. Kita handak mahatamakan Quran dalam sembahyang. Lalu sembahyang subuh kita irit mulai Al-Baqarah salambar sahari, isuk salambar pulang, isuk salambar pulang. Jadi 10 hari sahajuz misalnya. Jadi sabulan tiga juz, 10 bulan hatam. Nah, urang nang kaya itu lebih afdal, lebih afdal itu daripada surah nang sempurna. Lebih afdal surah nang sempurna. Kemudian yang ke-93, al-basmalatu limanibtada min atsna'i surah ghairi surati Bara'ah. Membaca bismillah bagi orang nang memulai dari pertengahan surah selain surah Bara'ah atau At-Taubah. Jadi kita misalnya handak membaca ayat cabutan, sunat babismillah, apalagi permulaan surah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. Kita handak mencabut mulai surah An-Nur, kita baca Allahu nurus samawat. Nah, babismillah dahulu. Itu sunat. Apalagi di permulaan surah. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Maginnya disuruh babismillah permulaan surah Anfal. Kacuali surah Bara'ah. Surah Bara'ah itu ya surah At-Taubah. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Jangan dimulai dengan bismillah. Bila membaca surah Taubah, itu jangan dimulai dengan bismillah. Napa hukumnya? Sebahagian, kalau menurut Imam Ramli, bismillah di awal baraah, bismillah di awal baraah itu hukumnya Imam Ramli itu bismillah di awal baraah hukumnya makruh, di pertengahan haram. Nah, di pertengahan boleh. Lah, menurut Imam Ramli, amun kada khilaf, itu di permulaan surat Taubah itu haram, makruh, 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 di pertengahan itu boleh. Di pertengahan surah. Nah, karena itu kalau ada orang membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum tu babismillah, itu umpat pendapat Imam Ramli. Nah, menurut Ibnu Hajar, ini keras. Artinya, di awal baraah itu haram, di pertengahan makruh. Di awal baraah itu haram, di pertengahan makruh. Jadi, sehingga ketika membaca laqad ja'akum, itu kan termasuk pertengahan surah Taubah tuh, menjelang akhir. Nah, itu urang nang umpat pendapat itu kada babismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waktu nang rawi maulid tuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Langsung aja inya kada babismillah. Tapi ada kaul nang mengatakan babismillah di pertengahan baraah itu boleh. Maka kalau kita ada mendangar urang nang membaca rawi maulid itu babismillah, ada haja ulamanya jua, ada haja ulamanya nang membolehakan. Cuma kalau di awal baraah, di awal surah Taubah, itu kadada nang membolehakan. Ada nang mengharamkan, ada nang memakruhkan. Nang khilaf itu cuma di pertengahan. Kalau di awal, itu kadada nang membolehakan. Ada nang mengharamkan, ada nang memakruhkan. Nang khilaf itu di pertengahan haja, di pertengahan itu. Kalau sudah di pertengahan surah Baraah kaya apa? Nah, itu nang khilaf. Yang ke-94, tatwilu qiraatir rak'atil ula ala tsaniyah, memanjangkan bacaan rakaat pertama atas kedua. Itu hukum asal. Kecuali ada dalil nang menyalahi nitu. Seperti nang digawi Rasulullah. Napa? Imbah membaca sabbihis, sidin membaca hal ata. Nah, hal ata lawan sabbihis panjang hal ata. Tapi karena ini gawian Rasulullah, kita umpati. Jadi, asal dahulu rakaat pertama itu sunnahnya mesti tapanjang atas rakaat kedua. Jadi, kita misalnya membaca rakaat pertama alhakumut takatsur, rakaat kedua wal asri, ya kalo, tahandap. Tahandap. Atau rakaat pertama wailul likulli humazatil lumazah, rakaat kedua alam tara, tahandap jua. Yang ke-95, an takuna qiraatur rak'atis tsaniyati nisfa qiraatir rak'atil ula au aqalla minha. Ini hukum asalnya, kecuali tadi ada dalil nang seperti gawian Rasulullah, maka kita umpati gawian Nabi. Yang ke-95 bahwa adalah bacaan rakaat kedua itu saparu bacaan rakaat pertama. Saparu bacaan rakaat pertama. Itu sunnahnya kaya itu. Nang intinya kalau kada jua anu, nang panting tahandap lah bacaan rakaat kedua itu dari rakaat pertama, kecuali nang digawi Nabi tadi. Yang ke-96, yusannu lil imam tatwilu qiraatir rak'ati tsaniyah liyalhaqahu muntadhiru sujud bihalati ziham. Disunatkan bagi imam memanjangkan bacaan rakaat kedua karena Nabi pernah menggawi ini. Nah, ada satu kondisi nang kita disuruh memanjangkan bacaan rakaat kedua. Kalau misalnya surah kita kada banyak nang hafal, diulang-ulangi, Qul huwallah kah? Jadi bingung nang di muka, napa nih Qul huwallah diulang-ulangi? Itu napa tujuannya? Liyalhaqahu, agar bisa menghubungi akan si imam urang nang mahadang sujud pada ketika bersesak-sesakan. Ni nang beganti sujud. Ni terjadi di apa, di Makkah, di Makkah. Mungkin napa di Makkah tu waktu bulan puasa tu, waktu nang belum corona nih. Tempat sujud kita diisi urang. Nah, kita seorang maalami ini nih, kita sadang mahadangi nah, sudah mahadang handak sembahyangan. Begitu urang bah handak sembahyangan, di muka kita nih diisi urang. Maka kita sujud di situ cagaran. Nah, tahu ai, paksa beganti. Amun kada beganti, sujud di burit urang. Amun kada beganti, sujud di, nah, kita ni, di tempat sujud kita nih, tempat sujud kita diisi urang. Apalagi di Raudhah tu, ya kalo. Amun kada anu, coba ja takuni urang-urang nang umrah tu. Bila kada anu, bila bulan puasa tu kada kisah, waktu belum corona nih, waktu bulan puasa nih, bakajal-kajalan tu pang. Nah, jadi sujud tu beganti, sujud tu beganti. Jadi sinilah kebijakan si imam. Tahu kondisi nang kaya itu, rakaat kedua tu dipapanjangi. Kadang-kadang imam ni perlu jua bijaksana, mengerti lawan kondisi makmum ni kada. Capat imamnya. Akhirnya masbuk berataan. Ini nah disuruh nah, disuruh Nabi. Ini memang gawian Nabi ini nih. Ketika nang keadaan kondisi mendesak nang kaya itu, panjangi surah. Panjangi surah. Nya ada disuruh memanjangi, ada disuruh mahandapi, ada. Nang mahandapi itu napa? Misalnya kita mandar ada kakanakan menangis, kakanakan artinya amuk. Imam nih amuk mendengar kakanakan ni, anak urang nang makmum di belakang nih amuk nah. Imam kada tahu di urangnya. Yasin dibacanya surahnya. Yang ke-97, wallahu a'lam. Al-Fatihah.